Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer Doğru Genç. Bugün sizlerle birlikte odamdayım ve bir tane slime videosu çekeceğim bir tür. Hazırsanız o slime videomuza başlayalım. Kusura bakmayın renginden dolayı lan, slime pembeymiş. Tamam. Arkadaşlar burası benim odam. Bakın. Şurada şifreli dolabım var. Bunun şifresini söyleyemem. Buraya başladığımızda içinde kinetik skum, şu ve uçağım var. Oyuncak uçağım var. Ve slime'ımız da orada arkadaşlar. Burada şarjım var. Yatağım, şeyim, saatim. Ay saat. Evet. Ondan sonra şimdi anne kapıyı kapat. Ondan sonra slime'ımızı açıyoruz. Şu çok kötü bir slime. Ha, güzelmiş lan. İyi, bastırması eğlenceli. Şimdi bunu yerine çıkaralım. Ondan sonra arkadaşlar şu slime'ı oynaması çok zevkli. Baksana çok bıcaklandı. Ama bunu oynarken elimizin yıkanması gerekiyor. Baksana zaman. Bak şu arkadaşlar şunu şöyle açılmıyor. Çünkü çok pahalı. Bak bize. Gördün mü? Ulan çok bıcak değil mi? Şimdi buna bazı deneyler yapacağız üstünde. Slime videoları izliyorsunuzdur. Buraya böyle yapıyorlar ama öyle olmaz ki. Ne denesek. Ne diyelim? Bu kesilir mi acaba? Arkadaşlar bu makasla onu kesmeye çalışacağım. Şu kadarını aldım. Bakın. Bakın şimdi bunu keseceğiz. Güzel kesiliyor. Müslüman güzel kesiliyormuş. Vay. Kesme testimiz bitti. Peki. Şimdi kesme testimizden başka bunun üstüne yapıştıracağım sürsek. Yok bu hayatta olmaz. Boyamayı deneyelim. Buna boyamaz ki. Boyasa. Ancak neyse. Benim keçeli kalemde ne vardı? Şunu boyayla mı boyayalım? Şunu boyayla boyamayı gezdik zaten bizi de var. Kapatayım. Evet arkadaşlar. Ne yapacağımı bilmiyorum bununla. O yüzden aklıma bir fikir geldi. Arkadaşlar. Şu gördüğünüz slime var ya. Neden pembe? Onu mavi yapamaz mıyız? Yapar mıyız? Tabii ki yaparız. De. Oy düştü. Bunda olmuyor mu? Pastel olmuyor mu? Tamam. Kırılmış hepsi ya. Mavi nerede? Aa bak şu mavi güzel. Şöyle bir boya işte. Şimdi slime boyanır mı? Slime boyamaya denemek. Kırmayı dene diyeceğim ama kırıp içinde ezmeyi biraz. Kırık olanı bence yap o zaman. Bak zaten kırık bak. Bak şimdi bunu içinde ezeceğiz. İçine koyalım. Dur ilk aklıma bir fikir geldi. Makar. Aksel. Kalemim. Oo elime bir şey battı. Şu kalem battı. Neyse. Şunu içini açıp bunun tozlarını onun içine dökeceğiz. Şimdi. Geldik hangi renk? Benim en sevdiğim renk arkadaşlar. Şunu. Bak. İşte bunu açmayı deneyeceğiz. Başlıyoruz. Çok güzel şey lan bu. Bakın. Şöyle açıyorum. Her renkten deneyeceğim biraz. Yuh, 300 aldı ama. Şimdi aslında ne deneyim? Güzel renk seçtin ha. Şimdi bunu açalım biraz. Mavi rengini arkadaşlar sevenler yorumlara yazsın. Açıklamaya hiçbir şey bırakmayacağım. Şimdi olsun, hadi yine mor olsun. Bu arada benim en sevdiğim renk bu. Haberiniz olsun yani. Bir
resim gönderecekseniz mor kullanın yani haberiniz. Doğum günüm akşam bu arada benim 11 Kasım 2009'da doğmuşum. Saat sabah 6'da. Size oğlum yer biraz kirlendi ama neyse. Bunu yerine koyayım. Tamam arkadaşlar. Gördünüz. Yaptık. Çok güzel olmuş içi. Şimdi birazcık karıştıralım. Karıştırmaya geçince ellerimiz kirleniyor. İğrenç gibi bir şey oldu. O zaman arkadaşlar şu an ben şimdi arkadaşlar ben şunu getirip bunun içinde parçalayacağım. Evet geldik. Şimdi ilk önce ben moru parçalıyorum. Çünkü moru çok seviyorum. Çok mantıklı bir şey. Küçük parçalara ayıracağım. İçinde koyalım. Tamam. Sarıyı da atalım içine. Şöyle sarımız var. Ne oluyor lan? Şunun içine bir renk kaçmış. Tam işimize yarayacak bir renk bu. Oradan bunu çıkarmalıyız. Sahi. Şunu atalım içine. Beyaz da var. Beyazdan atsak. Siyah. Siyah. Sıradaki ne renk kaldı? Hadi şunu da atalım. Tamam. Şimdi bunu bunların içine koyalım. Çünkü şunu koyacağız. Şimdi ilk önce arkadaşlar şu vıcığa lan bunu oynamakta güzel olmuyor ki. O kadar vıcık ki. Nasıl o zaman? Sahte bir şey. Şöyle bir de bu çok ele yapışıyor. O zaman ben bunu sevmedim. Arkadaşlar sizce şunları aslında ben şey yapsam güzel olmaz mı? Şöyle oluyor mu? Niye olsun ki? Neyse. Evet arkadaşlar. Slime videomuz bu kadardı. Slime'ımız iğrenç oldu. Bir dahaki videomda kinetik kum çekeceğim. Onu bilmiyorsanız kanalıma abone olmayı, ondan sonra video çekmeyi, ne oluyor lan? Tamam, video çekmeyi dedim. Video çekmeyi sakın. Like atmayı, bildirimleri açmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Like olmayı.